Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, destaka pás, estabilidade, perdaun no domin iha mensajen selebrasaun festa Natál no Tinan Foun 2025. Tuirmai ita akompaña mensajen Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB. Ami sei halo sá loos? João Batista haklaken tiha ba publikanu sira, publikanu sira mai hasoru nia hodi husu: Mestre, ami sei halo sá? Ami sei halo sá atu prepara an didi'ak ba Natál? Ami sei halo sá loos atu bele selebra Natál ne'ebé di'ak? Tinan-tinan, wainhira ita sarani selebra loron boot sira, liuliu hanesan agora, Natál, Santa Kreda la kolen bolu sarani ida-idak atu hola konsiénsia, fila fali ba Na'i Maromak. Mai ita bá hasoru Emanuel, Maromak ho ita. Nia mai hela ho ita. Natál, mai ita damen, tanba nia Prínsipe Damen nian. Natál, mai ita ksolok, tanba nia lori ksolok. Natál, mai ita amizade, família no seluk tan. Sé mak inimigu damen ninian? Sé mak inimigu ksolok, amizade no iha família? Ita-nia inimigu mak ita-nia an rasik. Maromak tanba hadomi ita ema, haruka ninia Oan halo an ba ema. Maromak halo an ki'ik, ki'ak sai hanesan ita ema iha buat hotu. Sala de'it mak lae. Moris iha animál nia han-fatin atu sai ai-han mai ita sarani ida-idak. Ne'e mak prezente boot ne'ebé Na'i Maromak halo ba umanidade tomak. Ami sei halo loos sá? Mai ita la'o hamutuk iha kreda ida, iha espíritu sinodál ninian. Sínodu Bispu sira-nian bolu ita atu la'o hamutuk iha komuñaun, partisipasaun no misaun. Ita-nia batizmu mak halo ita sai ida de'it. Ita hotu mesak maun-alin, biin no feton iha Kristu Jesus. Natál konvida ita sarani ida-idak atu haka'as an atu loke luan liután ita-nia tenda. Tenda mak saida? Ita-nia uma nia tatis. Tenda mak ita ida-idak ninia fuan. Loke ita-nia fuan ba ema hotu. Fuan ida ne'ebé hatene haraik an. Fuan ida ne'ebé hatene husu perdua. Fuan ida hatene fó perdua. Fuan ida hatene hako'ak ema hotu. No hatene harii damen. Natál bolu ita dala ida tan, mai ita la'o hamutuk. Furak oinsá wainhira família iha Natál la'o hamutuk ba igreja. Furak oinsá wainhira ita bele haree família, aman, inan, oan, hamutuk iha tempu natalísiu ne'e la'o hamutuk ba igreja. Tanba família mak kreda doméstika. Família mak knuuk sosiedade ninian. Hanesan ita sempre dehan, wainhira família forte, kreda forte, nasaun forte. Hanoin fali Amu Papa ninia liafuan. Kuidadu ho lafaek sira ne'ebé hakarak sobu ita-nia família sira. Jesus Kristu mak ita-nia esperansa. Esperansa ne'ebé ita hala'o iha biban Adventu ninian, hetan nia sentidu nakonu wainhira Jesus tama no hola isin ema nian, no horik ho ita iha ita ema ninia istória. Esperansa ida-ne'e mak ita haklaken fila-fila iha Eukaristia. Na'i, ami fó-hatene ita-nia mate, ami haklaken ita-nia moris-hi'as, Na'i Jesus hi'it an mai. Hasoru Na'i nia hi'it an mai, husu husi ita saida? Konversaun husi lia bosok, hodi haklaken de'it verdade, lia loos. Kaan ba isin, osan no podér. Konversaun husi ita-nia lia bosok hodi haklaken lia loos. Natál tempu atu hadi'a relasaun. Amu Papa fó-hanoin mai ita. Relasaun ho Maromak, no relasaun ho maun-alin sira. Fulan hirak liubá, Amu Papa fó-hanoin hela mai ita, liuliu ba joven sira, atu hadomi ferik no katuas. Basá sira mak hun matenek nian. Hadomi labarik sira, basá sira mak futuru rai ida-ne'e ninian. Ba polítiku sira, hadomi povu, povu mak tezouru, rikusoin rai ida-ne'e ninian. I ba bispu, padre, madre sira, buka atu moris besik liután ba sarani sira. Ida-ne'e mak Natál ne'ebé ita hotu dezeja, ita hotu hakarak, iha proksimidade, komuñaun ida-ne'e. Entaun, espíritu ida-ne'e duni mak atan ha'u hakarak hodi Konferénsia Episkopál, bispu na'in-rua, amu lulik sira, sarani hotu-hotu, ki'ik ka boot, hakarak hato'o nia boas festas do Santo Natal. Hakarak hato'o boas festas do Santo Natal ba ema hotu-hotu. Ksolok boot, hakarak hato'o boas festas do Santo Natal tinan 2024, no boas entradas tinan 2025, ba sarani no timoroan hotu-hotu. Husi ki'ik to'o boot, ferik katuas. Sira ne'ebé iha rai-laran, nune'e mós iha rai-li'ur. Sira ne'ebé Inglaterra, Irlanda, Itália, Portugal, Koreia, Austrália, Nova Zelándia. Sira ne'ebé bá tanba razaun eskola, ka bá buka servisu. Natál konvida ita hotu atu la'o hamutuk iha espíritu sínodu ninian, nu'udar kreda ida, povu ida Maromak ninian, ba tinan 2025.